Tabuk chwng oro o Kusumpara. Kusumpara, nok khai hwnkhe nok Birsingha Debbarma. Tabuk eko tabuk chini kok nugwi tongmani. Nugwi tongmani, eko nugwi tongmani. Omo belai risk condition o. Anytime o bai mano. Hwnkhe oroni je local borok rok, borok already complain rijak. Hwnkhe corporation o already sajak, hwnkhe borok khe sao, requisive letter ba order nangnai chini neta ni order hwnkhe. Tini khub chwng omo hambai ma rwo chini MLA sir no, bo phai naiphaikha, on the spot visit khaiphaikha, bo condition nukha bomtwi hai, hwnkhe wa watwi ses ses jora o bo bini samung no khainai hinwi bo je swmai tangmani abono khaiwi phunuk phaikha chwngno, phai visit khaikha. Belai no hambai chini sir no, hwnkhe. Takhuk nini sinimung? Ani sinimung khe tabuk oroni chwng, ang khe Twisoma parani, aro as a youth leader khe ang samung tangwi tongo. Hwnkhe chwngno ma tisanai khorang, jodi chwng tisaya hwnkhe chini political issue ba chini socio issue no sabo solve khainai. Haini bagwi chwng ma khaimani. Hambai. Do, hambai. Belai no hambai chini puila no chini MLA sir no. Hingke naidi belai kheno khakchangkha je chini MLA saheb phaiwi chini lama no kaham hamya naikolma bagwi. Hingke jotono siwino tongo je parani borok je bazaro phainai ba school o thangnai ba o lama no him tongnai borok no sio o lamani condition bahai. Hingke ang oro kisa mention khaina muchungo je chini o lama twi, chini o lama twi laiya hingke Notun Bazar, Jotonbari, jekuno town sohoro thangwi manya. Hingke o chini o lama aswk mulobi lama, aswk dam gwnang lama no hamya khe tonikhe chini school thanani, cherairok school thanani, porinani ba town sohoro thanani, bazaro thangwi painani, phalnani onek kisu problem nukjago. Hingke ekdom gari gura cholna bo belai kheno kosto wng tongkha. Nukkhana je chini o lama o jara him tongnai, chini rangchakni takhuk tong o lamani condition bahai. Ayang tei chwng Jotonbari hoite phaikha hingke yango je Mission Holy Cross lama jora maintenance khlaijakha, thik no hai phano aswk clear wngya kho. Ebong Holy Cross ni je Chowmoni ni hoite je yango Lampra bazar o hapmani baya khlaiwi Lampra bazar baya yango onek para tongo. Nini romdi Riyang para, Mok para, Chakma para, hingke yango Uchui para, yang twi thangmani Korbogo lai thango yang twi.